Alsilaamey, i jina iri na Irkoy saabu, iri na saabu hinka iri na koy suubananta din ga. Iri seeda kaŋ koy fo kulu si no kaŋ i ga tamtaray a se da cimi, kala koy suubananta din. Koyo din kaŋ ne boro kulu kaŋ goy, goy hanno, alboro no wala wayboro no, Irkoy ne ngey ga bora koy baafunandi, baafunay hanno. Wo-din banda, kayando hane ngey ma kay bana nda goy hanna kaŋ dumo no a goy. Ɲa fo sina alsilaama, wo-din banda iri seeda kaŋ Annabi Muhammad, mate kala Irkoy Taala wane diya wo no, yaadin mo mate kala a wane bannya no. Wo-din banda iri ɲa fo siney, iri ma bay kaŋ alsilaamataray addiino kaŋ Irkoy Taala a gum iri ga nd'a, i mana cine kala boŋ-jare hinka boŋ. Mate kala boŋ-jarey din mo, boŋ-jare beeri yaŋ no, fondation bambata hinka boŋ no addiina manda me i n'a dake. Wo-din se Ibn Taymiya a ne, asuli jina nga no ta, ganayaŋo ma si te boro fo kulu se kala day Irkoy Taala kaŋ beera jare. Yaadin mo no asuli hinkanta, a ma te kaŋ tamtara kaŋ boro go ga te Irkoy Taala se, a ma waafasinandi nda waŋ kaŋ no Irkoy Taala a na diyo, a n'a donton nd'a. Wo-din se no i ga ne, goyo ma te Irkoy Taala se, yaadin mo no a ma waafaku nda waŋ kaŋ no Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a na borey cabe, do kaŋ nga no ka ga fonda cabe borey se. Ɲa fo sina suubanantey, boŋ-jare hinko wo, kaŋ ga ti goyo a ma te Irkoy Taala se, yaadin mo no a ma waafasinandi nda Irkoy diya, sallallahu alayhi wa sallam, wo-ne yaŋ mate kala boŋ-jare hinka no kaŋ tamtara i si a ta boro se, kala day da a ga marga nda goyey din. A ma te kaŋ goyo ma te Irkoy Taala se, yaadin mo no goyo din a ma waafaku nda waŋ kaŋ no Irkoy diya a na borey cabe. Waati kulu kaŋ cine goyey i koonu hari hinko wo, to, ma bay kaŋ ni goyo i ga a yeeti ni ga, i si a ta ni se. Ɲa fo sina suubanantey, asali hinko mo, i wane maana nga no ta seedetara kaŋ iri go ga seeda kaŋ koy fo kulu si no kaŋ i ga tamtara se da cimi kala day Irkoy Taala, yaadin mo da Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy Taala wane diya. Wo-ne nga no ti hari hinka. I jina seedetara Irkoy Taala se nga no ti goyo ma te Irkoy Taala hinne se. Ihinkanta, seedetara hinkanta nga no ti goyo a ma waafaku nda Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga no ti ifo, fowandiyaŋo ma te Irkoy Taala hinne se kaŋ ga ti samba ka, kaŋ na diyawey a n'i samba. Yaadin mo no fowandiyaŋo ma te may boŋ, bora kaŋ i samba. Ay, goyo ma te Irkoy diya Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hinne monduma se. Wo-din se, ɲa fo sina alsilaamey, ibaado wala bine i ma ne asali hinko wo, i go ga margan no hadiisi yaŋ ra. Hadiisi jina, Umar wane hadiisa kaŋ go Bukhari nda Muslim ra, Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a ne goyey, i g'i ta no nda anniya. Goyey, anniya no i ga goyey ta nd'a. Wo-ne nga no ta daliilo goyo ma te Irkoy Taala hinne se. Do kaŋ da ni nufa Irkoy nda boro fo, Irkoy sinda muraadu. Ihinkanta, Aisha wane hadiisa, kaŋ Aisha ne Irkoy diya ne, goyey i g'i neesi no da may, da Irkoy diya wane goyo. Aisha ne, Irkoy diya ne, boro kulu kaŋ a na misa fo sintin iri wane miso wo boŋ, i ga a yeeti bora ga no. Wo-ne nga no ti goyo ma te Irkoy diya hinne se, Irkoy diya a wane cabeyaŋo boŋ. Wo-ne nga no ti boŋ-jare hinka, iri ɲa fo sina suubanantey. Nga no ti boro ma cimandi nda Irkoy Taala, ma cimandi nda diyo Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy Taala a na deedandi kar iri se cimandikey hanney din ga. Irkoy Taala ne, cimandikey i hanney kaŋ ga boŋ dum Irkoy Taala se, Irkoy wane yaamaryaŋ haray, yaadin mo no ganjiyaŋ haray, i ga mooray. Irkoy Taala ne ngey no ti borey din kaŋ yaŋ ga cimandi nda may, i ga cimandi nda Irkoy Taala, da Irkoy da Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-ne wo nga no ti asali hinka din, kaŋ i ga boro jinay hã ga funa a ga, boro kokorantey mo i g'i hã ga funa a ga. Wo-din se, koy jeera, a ne, kaŋ ga hanan. Irkoy Taala ne, ay ga ze da ni koyo Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lanas'alannahum ajma'in. Bora manda me kala iri m'i hã, boro jina iri m'i hã, boro kokorantey mo iri m'i hã. Amma kanu ya'malun, waŋ kaŋ no i go ga goy, may se no i go ga goy? Wo-din se no, diyawey ciine ra, Irkoy Taala ne, falanas'alanna allazina ursila ilayhim, wa lanas'alanna al-mursalin. Irkoy ne kayando hane, iri ga diyawey hã ga funu borey kaŋ iri n'i samba ga koy i ga. I ga diyawey hã ga funu iri ga, yaadin mo no i ga iri hã ga funu diyawey ga. Diyawey wo toonandi, oho, iri toonandi. Diyawey borey kaŋ ga i toonandi, war mo diyawey toonandi waraŋ ga, wallahi kala Irkoy Taala m'iri hã. Wo-din se no, alfaga ne, hari hinko wo i ga borey hã ga funu a ga, boro jinay nda boro kokorey g'i hã ga funu a ga. Waŋ kaŋ no i te i go ga goy, may se no war go ga tamtaray? Ay, may se no war go ga boŋ dum? Yaadin mo no, may fo taaro kaŋ war jaabi diyawey se? Irkoy Taala ma iri gaakasinay. Wo-ne ra ɲa fo sinay, mate taasiyaŋo, mate lakkalo, nga no ta goyo a ma ba. Al-ibra, waŋ kaŋ i ga taasu, waŋ kaŋ i ga ba, nga no ti goyo a ma boori, a ma waafaku nda waŋ kaŋ no Irkoy diya na boro cabe, ba day i kayna iziyo fo no. Koy jeera, a ne, Irkoy Taala ne, buuyaŋ nda baafunaw, Irkoy ne nga no na taka. Ifo ma ga? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Iri ma du ga war jarraba, may no ga nga wane goyo a ga a boriyandi. Yaadin ga goyo boriyandiyaŋo a ga te no, Irkoy Taala monduma se, a ma waafaku mo nda mate kaŋ no Irkoy diya, sallallahu alayhi wa sallam, a n'a cabe nd'a. Wo-din se no, alfaga beero din kaŋ ga ti Fudayl bun Iyad, i n'a hã, wala bine Fudayl bun Iyad a ne, akhlisu wa aswabu, wa koonandi, wa hananandi, wa waafasinandi. I ne alfaga, ya Aba Ali, Aba Ali, Ali baaba, ifo no ti ni sanniizo din kaŋ ni ne, sanniize hinka din? A ne, sanniizey i wane feerijo nga no ta. Waati kulu kaŋ cine goy kaŋ ni te Irkoy se, goyo da a te khalisa Irkoy Taala hinne monduma se, walam yakun sawaba, amma a mo na waafaku nda waŋ kaŋ no Irkoy diya cabe, a ne goyo i si a ta boro se. Yaadin mo no waati kulu kaŋ cine goyo a te mate kaŋ cine no Irkoy diya na cabe nd'a, nga no goyo din mana te Irkoy Taala se, goyo din i si a ta boro se. Ɲa fo sinay yaadin ga, wo-ne mate taasiyaŋo no ti goyo ma ba, wala bine zanta nda boro fo, may no i ga zanta nda? Irkoy Taala na ci nd'a i se. Irkoy Taala ne, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Nga no ti may? Cimandikey no ti borey kaŋ yaŋ cimandi nda Irkoy Taala nda Irkoy diya. Izan yaadin ga, Irkoy diya no i samba ga koy borey ga. Alfaga, a si te daliili addiina se. I ga dondon nda alfaga nangu kaŋ a du bando, amma a goyo a si te daliili. Boro kulu kaŋ cine no bora, ay alfaga go ga te ya-cine, alfa te ya-cine, wo-din manti daliili no, amma a goyo no i ga a neesi ga koy ifo ga? Irkoy diya wane sunna ga a waafaku o a duw'a. Da goyo mana waafaku nda alfaga, i si zanta nda no-din. Irkoy Taala ma iri gaakasinay, Irkoy Taala ma iri waasinay. Yaadin ga, khulaasa, nga no ti goyo, a ma kookari, ni ma kookari, a ma te Irkoy Taala hinne monduma se. Wo-din se no, kayando hane, boro hinza jina kaŋ i ga nuuna, i ga a diyandi nd'a, a go i ra, boro jina, bora kaŋ na nga beera n'a ceeci no, i ma ne nga gonda beera i ma ga se. Yaadin no Irkoy diya ci. Yaadin mo no nooru koono, wala bine bora kaŋ go ga nafa, i ma ne nga go ga nafa no, nga mo go a ra. Yaadin mo no da bora kaŋ go ga tangam, i ma ne nga ga yaaru no, borey wo koy no, i ga nuuna, i ga a funsu nd'a. Yaadin ga, iri ma gurgay, iri goyey kaŋ iri ga te, nga nda ngey wane keenay yaŋo, a ma te kaŋ a te Irkoy Taala hinne monduma se. Yaadin mo no a waafaku nda waŋ kaŋ no Irkoy diya na iri cabe addiina goyey manda me ra, jingaray ra, hajjey ra, goyey manda me ra, kala da a te Irkoy Taala hinne se, a waafaku mo nda mate kaŋ Irkoy diya na cabe nd'a. Iri di jingaro ciine ra, Irkoy diya ne, sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa jingar mate kaŋ war di ay go ga jingar nd'a. Yaadin ga kala da a te Irkoy diya wano deedando dumo. Yaadin mo no hajjo miso ra, Irkoy diya ne, khuzu anni manasikakum. Wa di ga fun ay ga war wane hajjo wane goyo. Yaadin ga kala day a te Irkoy Taala se, a ma waafaku nda Irkoy diya Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din se, waŋ kaŋ iri ga daabu nd'a, nga no ta, boro fo kaŋ maaje, nga no na goyo sara, maaje ize, nga no ti mate, way a go ga jingar no. Kaŋ a go ga jingar, kura ma heeni kuskus fo nga banda, way kura miila hala boro fo no, lokaco din no a na nga jingaro boriyandi. Cawo boori, kayyaŋo boori, kala sallamayaŋ boori. A go ga miila kaŋ boro fo no nga banda kaŋ go ga guna koy nga. Waato kaŋ cine a salam kala a guna wiiza maaje. Yaadin ga, wo-din se waŋ kaŋ iri ga kunkunandi nd'a, nga no ta adamayze fo kulu, a ma boro fo kulu yeeti maaja din nango ra. Mate kaŋ maaja si nafa, a si boro no sufuray, a mana te hay kulu mo, ma boro fo kulu daŋ maaja din nango ra ni wane ibaada ra. Boro fo kulu ma si du a da goy, a ma si du a ra ba. Yaadin mo no a ma te kaŋ manti boro fo mo nda ma no ni go ga guna ga te nd'a. Manti boro fo doorandiyaŋ ma ga, manti boro fo wane hay fo se. Bal Irkoy Taala mo nda ma no ni go ga ceeci nda ni goyo. Khalas, nga no ga ciiti ni se. Yaadin mo no a ma waafaku nda Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Wo-ne wo nga no ta waŋ kaŋ Irkoy Taala sanno kaŋ Irkoy Taala ne, wallahi, ay ga ze da ni koyo Annabi, wallahi, kala i ma borey hã ga fun waŋ kaŋ no i go i ga. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.